Hello everyone, welcome back kuri ase. Aru aji bi moi la video te apni khan sob ke kiman jon notun ahi ase, apni khan sob ke bi welcome kuri ase. Aru aji toh hoile toh bishi khushi kotha ekta ase, kile koile toh moi la subscriber 11K punchi jaise. Toh kali aji morning uthi na saishile 11 par hoina thakishe, 11K na. Toh etu karne moi bi bishi khushi paishe aru apni khan ke bi bishi khushi la thanks janai di ase aru apni khan sob ke kiman jon para moi ke support kuri ase, kiman jon para moi subscribe kuri di ase, apni khan sob ke bi bishi thanks ase koina etu janai di ase first. Toh hoile toh aji la vlog ki hobole ase koile toh moi aji toh kochu la sabji banai na khabo, etu karne 11K la number. Toh etu kina banabo, etu recipe dikhai dibo apni khan bi, etu karne etu sai thakibi, skip nakurina last tak sai dibi de koina etu janai di ase. Aji toh hoile toh light bi ase aru network bi ase. Toh kali toh hoile toh light bi thaka nai morning para, network bi thaka nai kali, jua kali toh. Ena hoina sam phane ahishe, light ahishe, network bi ahi jaishe. Toh hoile bi aji toh etia light bi ase. Toh thik ase toh, kina bana ase toh dikhai dibo, toh sai thakibi skip nakurina. Thik ase toh etia toh moi kochu la sabji na, etu banai na, kina banai na khabo toh dikhai dibo. Toh sob ete ase, ki ki thali bole ase toh sob ete ase. Marcha bi kali bagan para chini na toh ase, toh bishi jhal thake. Kacha marcha nishina na, bishi jhal thake. Etu guru mangso suka la na. Aru kochu tenga pata etu khan dhali bole ase moi. Dikhai dibo kali sabji ana la. Aru etu bi half manu ke di dise. Toh etia etu banai na, kina banabo moi banai na khai na dikhai dibo de. Sai thakibi apni khan. Kochu kati dibo. Ena bishi chili bole kam hi nai. Etu khan bi khabole paribo etu pata khan bi na. Moi jun ekla ase, etu karne etu tinta para hoi jabo. Etu rakhi thakibo etu. Ena kacha marcha. Etu kacha marcha ase kali ana tu. Etu bishi dile toh aro pet chulibo. Jhal ase etu la toh. Eman bi dhalibo. Bishi jhal thake etu la. First marcha he dhalai na dhalibo. Kochu toh pani ena bishi nadhalai toh khuchili hobo. Etu ase suka mas na, suka mas olop dhali dibo chutu. Bishi te pani. On kuribi. Aji toh moi jui chula nai etu karne mangso toh gas te olop enia cholai dibo. Etia toh olop mari kena kati na ahibo. Etu ase tao te etia mota para ekdum thar kurina rakhi ase. Working te jabo karne. Enika cholai na enia marile taste toh alak thake. pa pa. Asha. Etu olop eri pakabo, 20, 30 minutes na. Bhat tu bunai loise, age para. Aji toh bhal ase, aji toh light thaka karne na. Induction para bunai ase. Etia toh etu khan bi ready kuri rakhibo. Etu bi kali bagan para ana la ase. Tinta charta niche te eni ekta he hali dibo. Nohoile sabji bishi phota hoi jabo. Aro beans bi olop thali dibo. Etu olop napaka ke de halibo etu, beans aro bhindi toh. Ena hoina tenga pata toh last te etu halibo, ena hoina olop phuti bole dibo, namai dibo. Etu sai thakibi apni yate, moi dikhai dibo. Bhal olaile bi, bia olaile bi moi koi dibo. Etu karne last tak sai thakibi. Etu la pata toh bishi bhal ase. Etu toh ekdum moja para phuti ase etia. Olop phuti bole dibo olop deri. Aro etu toh pani ahina aro mota aro pani thapa ase. Sabji toh etia hua nai, eman phuti ase etia. Etu la bishi khushi pai moi. Bishi ase. Ki dikhi ase? Apni ekla khabi etia. Bishi bhal lage tai toh. Etu tai toh 15 minute nishina hoise, toh kina ase sai sabo. Kochu khan paki ase na nai? Paki ase, kochu toh pakishe, etu karne olai na mehen kuribo. Kochu marcha olai dishe, etu toh hali na phuti bole di thakibo. Mehen kuribo etia, nimok tete hali na mehen kuribo. Ake sabji dia nai tene thone. Mehen kuribo, mehen kuri dishe. To mehen kuri na bi hali dishe aro etu ulai dibo aro etu hali bole. Etu na thalishe koile toh kuchu toh khuchi dibo. Aro etu thalishe koile toh ekdum bhal hoi jabo sabji. Etu bishi nathalibo lage de, bishi thali thakile toh khabole naparibo tenga para. Aro etu bi, etu thalishe koile aro smell toh bishi khabole bhal hobo. Aro thali lobo. Olop phuti bole dibo etu. Etu bi tenga pata bi hali loishe. Etia toh namabo. Smell toh eman bhal para ahi ase. Etia toh khabole kina hobo. Hoishe, namai dishe. Colour toh eman toh bhal nadikhibo, hoilebi khabole bhal hoile toh hoishe. Etu khai na dikhai dibo, kina hobo koi dibo apni khan ke. Thik ase, toh bunai dishe, etia khai lobo. Aji toh olop jaldi khabole ase, kile koile mota khan kam te jabole ase na, etu karne. Khaina dikhai dibo, sai thakibo apni khan. Kina ase khaina koi dibo apni khan ke. Mukbang toh nokoribo hoile bi. Bona la dikhai se etu karne taste kina ulai se etu hi koi dibo khaina. Kina ase? Aru gorom gorom ase de, eta bona logot logot khai ase. Eman bia toh nohoi de. Ena toh moi time time te eni banai na khai thake, kochu la na. Mangso nathakile bi bishi bhal thake. Suka mas thik koile na. Suka mas bi bhal hobo lage. Bishi gorom ase. Ekdam bhal ase. Oh, muchor eman dangor ahi ase. Moi la jaga te muchor bishi thake de. Chala cha. Raja marcha nohoile bi chutu marcha wala bishi chal thake. Muchor bishi ase de, muchor. Bhindi. Eman gorom. Eman dangor. Thik ase, muchor bi bishi ase, toh bhat khai na log kuribo de. Muchor bishi thaki ase, etu karne etu lagai dise, etu toh takhan bi matha ghurai kena giribo. Khai loise. Food ena eman bishi thaka toh olop bi bachise. Tai working jabole ase de. Sam phane ahibo la. Toh, bhat tu ekdum bhal para khai dise aro sabji toh thik hi thakise, hoilebi olop jhal thakise. Toh, apni khan bi janibo, apni, moi para bi bhal para janibo hoilebi, kunba najani ase koile toh enia moi buna nishina enia bunabi sai kena na. Toh, bhal ase. Toh, thik ase, etia toh ki kuribole ase, toh olop, etia bhat khaise, olop rest kuri lobo. Etu piche te aro kam ki ki kuri thakibo. 11K la number kuchu sabji banai na khaise ase. Thik ase, moi etia bhat khai na, chutu mutu khan olop kam kuri thakise, ena olop rest kurise. Toh etia, moi ki kuribole ase koile kapra bichai na ase. Age te sun olop mari thakisile aro sun toh jai jaise, pani bi giribo nishina hoi ase. Toh hoilebi kapra dhalai lobo moi. Ena bichai na ase, hoilebi sun toh namari na ase etia. Age te sun mari thakisile, moi kapra bichaisile aro sun namari ase. Etia dhalai lobo toh piche te log kuribo. Kapra dhalai dise hoilebi tin tu eni ase, pani giribole ase. Olop olop giri ase etia para. Morning te olop sun maribole thaka nishina hua karne na. Kapra dhulaisile eni ase. Pani boil kuri ase. Oh, ekdum phuti ase. Pani olop girise age te, ena hoina aro sun olop mara karne eni sukai dise. Aro bi pani giribo pare. Pura kala ase toh, but Kala kala ahi ase na. To thik ase, to aji la vlog to ite end kuri dibo. Aji la to hoile to eni sobji ki, kuchu la sobji kina banaise etu la recipe dikhabo karne ase. To ite end kuri dibo aro ite support kuri thaka nishina aro bi support kuri thakibi koina to koi di ase. Aro aji la vlog khushi paise koile like kuri dibi aro comments aro share. Aro jodi kunba notun ase koile subscribe kuribole napahoribi de koina etu janai di ase. To kali log kuribo. To bye bye.